Senin yerine ben öyleydim. Seni koruyamadım. Ben yapmadım mı diyeceksin? Ne desem nafile gün doğdu beyim. Alplerin gözü önünde zehirledin Korkut Bey'le Aytol'un hatunu. Hepsi yalan beyim. Peki senin çadırında bulduğum zehir şişesi? O da mı yalan? Beni harcadılar Gündoğdu beyim. Şayet hakikati öğrenmek istersen bilen tek bir kişi vardır. Selcan Hatun. Git ona beyim. Sana her şeyi anlatsın. Kardeş. Doğan kardeş. Banu Çiçek bunu yapmadı kardeşler. Banu Çiçek beyi için canını verir. Ömrünü verir. Lakin o zehri vermez. Banu Çiçek'e olanları duydun mu? Duydum beyim. Bir diyeceğin var mıdır? Onda gönlün olduğunu bilirim. Vardır beyim. Bunca iftiraya rağmen gönlüm hala ondadır. De o zaman. De ki üstü örtülü hiçbir şey kalmasın. Yarın sabah erkenden sorgulanacak. Bu onun son fırsatı. Selcan Hatun'a söz verdiydim. Kimseye bir şey demeyecektim. Selcan Hatun mu? Evet beyim. Korkut Bey'in otağında Aytol'un Hatun karanlık işler peşindeymiş. Gerçeği ortaya çıkarmak için Selcan Hatun da otağda kolyesi mi neyi varmış. Onu alması gerekmiş. Bunun için Banu Çiçek'ten yardım istemiş. Lakin Banu Çiçek beyime ihanet etmem deyince gelip benden yardım istedi. Bir de ben konuştum kızcağızla. Lakin yine kabul etmedi. Sonra da olanlar oldu işte beyim. Selcan. Her şeyi anlat. Anlat yoksa seni kurbanlık koç gibi burada keserim. Anlat. Aytol'um. Dur yengem ölmeden evvel Korkut dayımın oynaşıydı beyim. Şehadet getir kadın. Şehadet getir, seni öldüreceğim. Seni öldürmeden ne bana ne obaya huzur yok. Öldür beni. Şuracıkta